Di'ak, maluk sira, ita hahú kedas informasaun husi munisípiu Aileu, hamutuk ho ami-nia belun Tomé Fernandes, hodi bele hatene informasaun kona-ba negosiante merkadu Aileu preokupa ho ekipa jestaun merkadu ne'ebé la iha planu fiksu hodi muda tun-sa'e negosiante sira. Reportajen kompletu ita bá akompaña hamutuk de'it. Lamentasaun ne'e hato'o husi negosiante merkadu Aileu Ismael Barreto relasiona ho mudansa ne'ebé ekipa jestaun hala'o iha merkadu Aileu. Ismael Barreto sente triste tanba ho mudansa ne'ebé hala'o prejudika negosiante sira iha parte kotuk atu hetan rendimentu. Ami sente iha balu, ami kontente, iha balu ami triste. Tanba iha dua tinan balu ami iha ne'e, ami iha, ya, ba fa'an ne'e ami meza oin, maibé balu agora muda tan sai oin-oin, sente sai ami sei kotuk kan, sente sei. Hatán ba lamentasaun ne'e, responsavel ekipa atuál xefe ambiente munisípiu Aileu, Domingos da Costa, konfirma jestaun ne'ebé ekipa jestaun hala'o atu orienta ema hotu bele iha espasu fatin hodi halo atividade negósiu. Objetivu mak ida atu organiza didi'ak merkadu ne'e fa'an tuir orientasaun ne'ebé mak iha, atu ema hotu-hotu bele hetan fatin atu halo negósiu iha merkadu. Kona-ba lamentasaun sira-ne'e, ha'u hanoin, parte ekipa nunka tau ema ida iha kotuk. Ita organiza oinsá merkadu, tuir merkadu ninia espasu ne'ebé mak iha, tanba bele akumula. Tanba ne'e mak antes ne'e ita muda iha kraik, ita ba, tanba Covid, ita asegura distánsia sosiál, ita muda sira ba kraik, depois de Covid hotu, ita lori fali sira sai fali mai iha leten, integra fali iha ne'e, para ema hotu bele fatin, hetan fatin. Agora, kona-ba oinsá maka la hetan fatin, lamentasaun, ita atu organiza de'it sira oinsá mak bele fa'an tuir regras ne'ebé mak Estadu koloka iha merkadu ida-ne'e. Iha oportunidade ne'e reprezentante Komandu PNTL munisípiu Aileu, Asistente Inspetór Mariano Pereira Fernandes apela ba negosiante sira atu asegura funsionamentu terminál, tanba terminál la'ós fatin atu halo atividade negósiu. Atu informa ba vendedór sira merkadu laran katak ita tenke asegura funsionamentu terminál. Terminál ne'e fatin la'ós atu ba fa'an sasán. Terminál ne'e só fatin ba atu tula pasajeirus, hatún naha sira, para ita labele prejudika malu. Se ita-boot sira okupa fila fali terminál nia funsaun, entaun ne'e mós problema ida. Kuandu movimentu iha estrada públiku, karreta motór hatún fali iha estrada boot, bele prejudika kauza, bele xoke fali ema seluk iha movimentu. Tanba ne'e, kumpre desizaun sira ne'ebé maka ita-nia na'in-rua sira hato'o, buka fatin ne'ebé mak merese para ita bele fa'an. Xefe suku Aisirimou, Elídio Mofelo, alerta ba komunidade sira atu kolabora ba malu hodi halo jestaun ne'ebé di'ak ba sidadaun hotu bele hetan espasu hodi buka moris. Enkuantu atividade ne'e hala'o bazeia ba despaxu husi administradór munisípiu atu halo ordenamentu ne'ebé di'ak ba merkadu. Ekipa jestaun ne'e kompostu husi servisu liñas ministeriais ne'ebé eziste iha munisípiu Aileu, hanesan MTCI, Ambiente, Administrasaun Postu, Sosiál, Ekonomia, PNTL, Seguransa Sivíl, Bombeirus no seluk tan. Husi munisípiu Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.